Hello, loi le paite ho, nikho pha video khat chu ana ve kit u tin. Tunia video kan sem ding chu ahile, kum lui sunga hospital a phat sotpi kana um uvin. Aban le tukum thah ahi toh lhon a, naosen anu toh damsel a hung kikhen lhon a, naosen melhoi tah khat Pathen in eipeh kit jal uva chu kipana video khat kan sem ahin, apatna pat a chaichan gei in vetpeh uvin tia chu kan tep nei uve. Aban le tuni a hi keiho hi recharge kahung kibol doh diu ahitan, in lang kahung kile diu ahitai. Anjou le ka kalah doh phat le hospital sunga aumnau chu themkhat hin kapdoh inge katin na. Aban ban in ivet diu. Video ho jong dei bangin kan sem man ji pon, natoh kisei mo jin. Nomtah a kium phat le chun khoh ji pon. Boi sasa a video khat hin sem ding jong ahah ji, ei chi na chu kan boipi ji lou ahin. Ka subscriber ho le ka viewer ho in jong ngailutna neitah in neina kithopi jing jing uvin tia chu kan tep kit na ahiuve. Tulai hi mu jong kimu chim khalou. Mo nana kanan deh doh tai. Ipi hile, aban chu ana veu tin na. Hiche vanu hi kiumpi sot tah. Hei, nanao kap hi o, kap hi o. Ina na, nu tah na kichol de cho. Ka lou de. Adang cha te ve ta. Atui khai bo. Come here, come here. Amy, don't cry. Insung ho chu pum cho cho. One day day hung kilah vo. Hey, bye bye, mai ta, mai ta, kong tai, kong tai. One day day hung kilah ve. Itiang kihe rang a cho pi cha. Jil kong tam, jil tam. Kimi. Nanao na ho vat ha.